Aya makuru yo hanze tuyahere muri Sudan y'Amajaruguru. Inyuma y'amezi 3 abanyagihugu b'ico gihugu bari mu myerekano ngo umukuru w'ico gihugu Omar El Bashir yoba yakinjuye ku butegetsi, nk'uko bivugwa n'imenyeshamakuru byinshi, mu gihe abanyagihugu n'ubu baguma biyerekana ku mugwa mukuru w'ico gihugu, cane cane ahasanzwe hakorera ubushikiranganji bwo kwivuna basi. Biboneka ko Omar El Bashir ashigikiwe n'intwazangabo za kera, no kuvuga z'igihe Omar El Bashir yafata ubutegetsi, hari mu mwaka w'1989, ariko intwazangabo zikiri zito mu myaka ngo ntizimwerekwa. Ashigikiwe kandi n'igendereza n'umuhari w'ugwaruka hamwe n'umuhari w'aba Frères Musulmans bashikanye Omar El Bashir ku butegetsi, ariko igipolisi kikaba ciyamiriza agatotezo El Bashir akorera abatwara. Aha twababwira ko mu mugambwe wiwe abanywanyi bamaze kwigabura.